Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di channel Habib Merpati. Pada kali ini aku pengen teman-teman, karena udah jam 10, aku pengen main burung dara bersama adik aku. Tapi dia butut. Jika saudara aku nonton yang bernama Ulwan, boleh mohon lihat ya. Boleh ngeliat adik aku yang butut nih. Aku tadi udah janji ya dengan main. Kalau aku ambil dulu agak susah. Ke dalam dulu teman-teman. Susah teman-teman. Dah. Nah, dapat teman-teman. Nah, ini ceweknya teman-teman. Ceweknya mata jagung. Ini larnya teman-teman. Badannya lumayan gede. Ya. Kita review cowoknya nih teman-teman. Ini si koin. Kita review dulu ya. Nah ini adik aku yang burik ya. Yang nama Ulwan boleh lihat ya. Ini ya, yang nama Ulwan saudara aku. Ulwan Fahwas ya kalau nggak salah ya. Yang adiknya Kisya namanya. Nah, larinya gini teman-teman. Larinya rapi. Kalau ini tuh ciri-ciri burung kencang tuh larinya rapi. Tapi ini kalau ini kurang rapi teman-teman. Ini rapi. Harus rapi, jadi rapat gitu, nggak ada lubang sama sekali gitu. Nah terus abis ini ada kayak gini. Itu badannya lumayan gede teman-teman. Terus kalau mau biar nafasnya kuat, kamu cek di sini nih. Kamu kakinya kamu giniin, kamu cek di sini nih dekat mata jantar pasti ada. Kalau gede berarti itu, kalau nggak salah sih nafasnya cepat habis. Kalau kecil itu cukup lama lah nafasnya. Itu teman-teman. Oke, jadi begini. Nah, start saja kita main ya. Let's go. Kita sebentar dulu ya. Aku ambil ceweknya dulu. Nah, tadi ceweknya aku masukin dulu teman-teman. Ya. Aku taruh. Aku tinggal dulu ya. Aku mau naruh dongdang di luar dulu. Teman-teman, lihat ini. Koin. Kalau yang ini namanya koin teman-teman. Ya, koin. Kalau yang ini namanya pasir teman-teman. Saya namain karena warnanya tuh kayak pasir-pasir gitu. Tuh lihat teman-teman. Terbangin dong. Terbangin dong. Ya, ini nggak ada yang mau nerbangin teman-teman. Jadi ya gimana ya? Jadi saya, nah kita ada yang mau teman-teman. Ada. Udah jemput kakak ya. Iya. Jangan kemana-mana. Jangan ditutup ya bun pintunya. Jangan kemana-mana. Iya jangan ditutup pintunya. Agak susah teman-teman. Sabar dulu teman-teman. Enggak, aku bantuin kok. Awas. Nih. Oke. Di mana terbanginya? Itu aja Pak, Mama Hafiz. Ayo. Ya, lagi nggak cepet teman-teman. Nah, sorry ya teman-teman. Nih, burung lagi nggak cepet. Biar kita coba si Gordon ya. Coba kita banting ya guys, banting main kartu.
Tuh, kita coba ambil yang Gordon. Sebentar ya. Saya ambil terlebih dahulu si Gordon di kandang sebelahnya. Sebentar, teman-teman. Aduh. Ini ceweknya. Ceweknya si Gordon, teman-teman. Megan. Seperti ini larnya. Kepalanya bagus dan mata jagung. Oke. Dan keluar dari si Gordon. Nah, kenalkan. Burung saya, Gordon. Ini dia si Gordon. Oke. Kita kelepek dulu. Biar dia nggak berantem. Udah berantem ini teman-teman. Ntar. Coba lihat teman-teman. Ini kalau si Gordon agak susah nih. Malah masuk lagi teman-teman. Iya, elah. Si Gordon itu teman-teman. Gordon dah, ini kita mainnya sekali aja ya. Si Gordonnya susah diatur. Kita masukin terlebih dahulu teman-teman. Tapi kalau yang paling kencang burung saya itu si Gordon. Aduh, terlambat teman-teman. Saya udah kuat dulu. Nah,